ʒe shɛli din kpaɣi kanna, ni sakom shɛli din kpaɣi kanna. N nintam kumsi yi ŋmani sakom, a bindoo, a nintam kumsi daŋ kumsa. Kpamba yɛliya ni Naawuni yi bi mali nira ka nimpuri yina o ninni, ŋun daba yi tooi kom ni o paɣ o nini, o zaŋmi paɣ o kpali nyaŋa ka nimpuri maa beni. Yaa paɣa yi dɔɣi bakɔi ka bi kpuɣi puli, a ni baŋ ŋun nyɛ ma. Paɣa dulim di kuundila o bia zuɣu, ka paɣa bihi kom ka di kuuni o bia zuɣu, ka paɣa nintam ka di kuuni o bia zuɣu. Bɛ varisirila saamba ka tiŋ bihi. Tiŋ yi bɔhi ti n-zaya ŋɔ, n ku yɛn zala ŋ-ŋɔ ka a kpe tiŋa. Ka yaa bi dihi tabili ni kulisi galisiya pam, amaa di tooi nyuura. Ni ku yɛli ni bigɔrigu kpɛm o ba bɛ di yɛri o biɛli maa, di naan maai gbaŋ la. A mi goli puuni ŋma shɛŋa din beni. Di chɛ ka n wuhir a biɛri, ka a wuhiri ma bi naba. Wula ka nolɔri la yi zabira ka a pii yaɣili? Chɛ di ka ti chɛ taba.